Donc, exo 4, question 1. Voilà. Alors, quelqu'un peut. Quelle est la réponse de la première question? Est-ce que quelqu'un peut me donner la réponse de la première question? Sera quoi la réponse? Rapidement, sera quoi la réponse? Début. Début, très bien. Si. Début, bien. Si. C. C. Inférieur ou égal à. Supérieur ou égal à. Supérieur. A. Et C. Inférieur ou égal à Z. Z, comme ça. Alors, c'est pas faire. Retour 1. Vrai. Et non. Retour faux. Faux. Très bien. Là, c'est la première question qui est basique, qu'il ne faut pas rater. Fin fonction. Pour vous envoyer, lorsqu'on termine le programme, il reste un seul chapitre qu'on va le faire la semaine prochaine. Hein. Après, je peux vous donner des examens et je peux vous donner même leur corrigé. OK. Donc là, la question 2, nombre de majuscules. Voilà. Nombre de majuscules. Donc là, c'est question 2. Voilà. Question 2. OK. Donc, je fais fonction. Quelle est la réponse? Je déclare quoi comme variable? I, L, entier. Entier. Début. Compteur. Oui, compteur, très bien. Bravo. Compteur. Début. Compteur initialisé avec 0. L initialisé avec l'un de L. 2, 2, C. Je fais maintenant pour. De 0 jusqu'à L. L-. L-. Faire. C'est quoi? Si. C H D I. Si est majuscule. C'est ça la première question. Marge de quoi? C'est H I égale à 1. Voilà, c'est H I égale à vrai. On a changé l'entête, mademoiselle. Alors, compteur. Soit compteur plus 1. Compteur plus 1. Fin si. Fin pour. Fin pour. Retourner compteur. Retourner compteur. Compteur. Très bien. Fin. Fonction. Bien. OK. La question 3. Rapidement maintenant. On termine ça rapidement. La question 3. La question 3, c'est quoi? C'est, on va retourner un booléen ici. Un booléen, c'est pas entier, hein, on va changer aussi encore une fois booléen. On va retourner un booléen pour dire est-ce que votre chaîne elle est en majuscule ou non. Est-ce que tous les caractères sont majuscules ou non? Voilà. OK. Voilà. Donc, ici, je fais fonction. Voilà. Voilà le code. S'il vous plaît, si je fais par exemple CH égale Maroc, est-ce que votre chaîne elle est en majuscule? Donc là, on va retourner vrai, n'est-ce pas? Est-ce que c'est clair? Par exemple, si je fais H égale Maroc, comme ça, est-ce que cette chaîne est en majuscule? Non, je vais retourner faux. À votre avis, est-ce que je peux faire ce code? Si len de CH égale à nombre de majuscules de CH. Ça veut dire il a que la taille de CH égale à le nombre de caractères majuscules de CH, alors retournez vrai. Est-ce que ce code est vrai? Plutôt, est-ce que ce code est faux, est correct? Sinon, retournez faux. Est-ce que vous avez compris ce que j'ai fait? J'ai dit que c'est la taille de CH égale à le nombre de caractères majuscules. Donc, automatiquement, ma chaîne, elle est en majuscule. Est-ce que ce code est correct? Si je prends par exemple cet exemple, qu'est-ce qu'on a ici? On a len de CH égale à 5. Quel est le nombre de caractères majuscules? C'est aussi 5. Donc la chaîne, elle est vraie. Elle est en majuscule. Mais est-ce que ce code, il est toujours vrai? Non. Non. Un contre-exemple. Un contre-exemple, il suffit de prendre par exemple comme ça. Une chaîne, voilà, là, c'est en majuscule. Par exemple, si je fais Maroc 2020, est-ce que cette phrase, elle est considérée en majuscule? Oui. Oui. Rappelez bien, lorsque je parle de majuscule, je parle seulement de caractère lettres, ça veut dire de l'alphabet. Par contre, les autres, non. Dans ce cas, quelle est la taille de CH? La taille de CH, c'est normalement 10. Et quel est le nombre de caractères majuscules? C'est 5. Et on a 5 différents de 10. Et pourtant, la chaîne, elle est en majuscule. Vous avez compris? Et alors, quel est le code qui permet de vérifier est-ce que votre chaîne, elle est en majuscule ou non? Je dois faire quoi? Je dois faire quoi, à votre avis? Hein? À votre avis, je fais quoi? S'il vous plaît, je dois faire quoi? Comment je peux savoir est-ce que la chaîne elle est en majuscule ou non? Dans quel cas je peux dire que la chaîne n'est pas en majuscule? Dans quel cas? Si c'est H de I supérieur ou égal à A, petit a. Voilà, ça veut dire si je trouve un caractère qui est minuscule. Voilà, c'est tout. Voilà le code. Faire. Si je trouve, remarquez bien, CH de si I. je trouve que CH de I, elle est supérieure ou égale à A. Minuscule. And CH de I. CH de I. Inférieur égal. Inférieur égal à Z. Que signifie ça? Ça veut dire j'ai trouvé un caractère minuscule. Alors, retournez quoi? Retournez faux. C'est comme le problème de recherche de tout à l'heure. Fin si. Si à la fin de la boucle, je n'ai pas trouvé un caractère majuscule, dans ce cas, je vais retourner quoi? Retourner vrai. Vrai. Voilà le code. Fin fonction. Est-ce que c'est clair? Voilà. Monsieur, numéro si CPT تساوي len de CH. لا، نعطيك un contre-exemple. وهذا هو اللي درت هنا. علاش؟ لان لا خديتي par exemple هاد la phrase، هاد la phrase quelle est sa longueur؟ هي 10. Parce que dans une phrase, c'est pas forcément, tu trouves pas forcément seulement les lettres. Tu peux trouver les caractères chiffres, tu peux trouver les signes de ponctuation. Et pourtant, هاد la phrase, il est considéré comme majuscule. C'est-à-dire, il est considéré comme majuscule. ولكن la longueur ديالها, le nombre de caractères majuscules, il est différent de la taille. Pour cette raison, c'est la seule solution qu'on peut utiliser pour dire que la chaîne n'est pas en majuscule. La seule solution, c'est trouver tout simplement un caractère minuscule. Donc là, c'est question 3. C'est bon? Oui. Ok. Maintenant, la question 4. Ah, la question 4, il faut faire attention. Vous avez une chaîne majuscule. Donc là, je vais expliquer cette fonction. Mais il faut la prendre par cœur. C'est une procédure. Là, c'est la question 4. Voilà. Ok. شوفوا معايا. Ce qui est demandé, c'est quoi? Ce qui est demandé, vous prenez une chaîne. Par exemple, je l'appelle S égale moi. On veut faire quoi? Par exemple, là, je prends Maroc. هيا Maroc 2020. Pardon. Oui. لا راسي نشوف واش حيت لكن انا نصوني. Alors, je continue. Donc là, cette chaîne devient quoi? Cette chaîne va devenir quoi? Va devenir tout simplement D qui est Maroc, minuscule. Remarquez bien. 2020. Donc, l'idée, c'est quoi? Si je trouve un caractère majuscule, il devient minuscule. Si je trouve un caractère majuscule, il devient minuscule. Si je trouve un caractère minuscule, il reste minuscule. C'est bon? Si je trouve un autre caractère, elle reste telle qu'elle est. Vous avez compris l'idée? Mais maintenant, c'est quoi la question? La question maintenant qu'on peut se poser, comment même C égale à A, D devient A minuscule? À votre avis, comment transformer un caractère majuscule en caractère minuscule? C'est pas difficile. Qu'est-ce qu'on va faire? نشد le code ASCII ديال A. Ordre de A شحال؟ هو 65. Je vais trancher, moi, je vais ajouter 32. علاش 32؟ لأن la différence بين A majuscule, A minuscule و A majuscule هو 32. عقلوا عليها. نزيد عليه 32 نلقى 97. وهاد 97 اش غادي ندير لها؟ غادي ندير لها CHR. Vous avez compris? CHR ديال 97 تلقاني تعطيني A. J'espère que vous avez compris comment passer d'un caractère majuscule au minuscule. Il suffit d'ajouter 32. العكس, إلا عندك caractère minuscule et tu veux passer vers un caractère majuscule, il faut trancher 32. Donc maintenant, شوفوا معايا le code, انا نعطيكم la solution. Voilà. Comme ça. Voilà. Donc l'idée, c'est quoi? Voilà, ندير هنا variable IL ord maj, يعني ال code ASCII ديال majuscule, ord min entier début. C'est bon? غادي ندير L reçoit len de source, la chaîne source. C'est bon? غادي ندير ici this au début initialisé avec chaîne vide. هذه chaîne vide. Donc je fais quoi? ندير pour i allant de 0 jusqu'à L-1 faire si le caractère est majuscule, c'est image, يعني le caractère ديالي il est majuscule, يعني c'est image égale à vrai, يعني le caractère ديالي majuscule. Alors, je fais quoi? غادي نحسب le code ASCII. Ord de maj, c'est quoi? Il y a la fonction ord de source de i. شديت le code ASCII ديالو. Ord minuscule شحال يولي؟ يولي هو ord maj plus 32. من بعد اش ندير؟ ندير this reçoit quoi? Reçoit concat. قلت ولا concat ياك؟ Concat this مع من؟ مع CHR ديال ord min. Vous avez compris? هذيك CHR هي اللي تتحول لي ال caractère، تحول لي ال code ASCII ال caractère. Donc هادشي كامل درتو. دابا الا كانت ال caractère ديالي n'est pas majuscule، غادي يبقى كيف ما هو. Donc sinon, je fais this reçoit concat، غيبقى كيف ما هو. ديال من هنا ديال source de i. Voilà, c'est tout. Fin si, fin pour. J'espère que vous avez compris. Fin procédure. Voilà la solution. Yeah. J'espère que vous avez compris de la question. Est-ce que c'est clair? Donc là, c'est la question 4. Bien. Monsieur. Est-ce ديك que c'est clair? اشنو؟ Marge ما غاديش initialiser بها. شنو هي؟ Ord marge. Oh, لا، ord marge هي une variable اللي في ال code ASCII. La machine غادي تعرفها automatiquement. La machine تعرفها automatiquement à l'aide de cette fonction. بهادي ها هي ord. Ord اش تعطيني؟ Ord تعطيني le code ASCII. ها انت عطيتك exemple، لاحظي معايا. Imaginons source هي Maroc، ها هي Maroc، شفتيها؟ شوف معايا هنا مزيان، شنو هما les caractères اللي عندي هنا majuscules؟ M و R. Dess في الاول شحال؟ قلنا vide، ياك؟ ها هي vide. On commence pour i égale à 0. Est-ce que source de 0 est majuscule? Oui. Donc, ord maj ديال M, ord maj يعني ال code ASCII majuscule ديال M، غيحسب هو ال code ASCII majuscule ديال M, je sais pas، يعطيني واحد العدد. هذا ال code ASCII ديال ال majuscule يردو minuscule. هذا العدد ينقص منه 32 باش يولي، يزيد عليه 32 باش يولي majuscule، ومن بعد يدير dess. اشنا هي؟ هي le vide اللي كانت ويزيد عليها ال caractère، يعطيك M اول قائد. من بعد يجي A. Est-ce que A majuscule? Non. Donc من يدير concat, dess اش تولي؟ Ma، لان شنو هي concat؟ Concat يزيد هاد la chaîne à la fin ديال هادي. C'est bon. Donc l'idée شنو هي؟ من تيلقى caractère majuscule تيشد ال code ASCII ديالو تيحسبو، تيحسب ال code ASCII ديال minuscule، ومن ال code ASCII ديال minuscule تيدير la fonction chr. رجع لل cours وقرا اش دير chr او. C'est bon? Oui. Ok. Donc là, j'ai terminé. J'ai terminé. Maintenant, j'ai terminé le deuxième exercice. Maintenant, je passe le problème. Le problème, نحاولوا نديروا فيه توا quelques questions. يلا قراو معايا ال problème ensemble. C'est pas difficile. كاينين des questions الاولين باينين. حتى ال question 4 باينين، حتى ال question 5 باينه. يلا نحاولوا نديروا هاد au moins حتى ال question 5 et on s'arrête. Donc là, vous avez, on dira qu'une chaîne de caractères S est une chaîne chiffre si tous les caractères sont des caractères chiffres. شنو هما les caractères chiffres؟ من 0 حتى ل 9. Et que sa longueur elle est supérieure strictement à 0. Écrit une fonction d'en-tête fonction et caractère chiffre si le C est un caractère chiffre. Donc là, c'est problème. Là, je reviens rapidement ici. Problème. Voilà, problème. Là, on répond directement. La première question. OK, voilà. Alors, la première question, on va le faire ensemble. Très bien. Donc, je vois le code. Début. Rapidement. C'est quoi? Si. Je vois le caractère chiffre. C, il est supérieur à quoi? À 0. Et À 0, mais il ne faut pas inférieur. Oublier les codes, hein, comme ça. Et C inférieur ou égal à 9, égal à alors retournez, retournez quoi? Retournez vrai. Sinon, retournez faux. Fin fonction. Bien. Deuxième question. Question 2. Rapidement, nombre de caractères chiffres. Bien. C'est quoi la réponse? يلا سربي سربي. قلنا والو. Qu'est-ce qu'on va faire? Variable I et compteur. Variable IL compteur, n'est-ce pas? Entier. Début. Début. Elle reçoit Compteur reçoit 0. Len de CH, compteur initialisé avec 0. Je fais pour I allant de 0 jusqu'à L moins 1. Jusqu'à N moins 1. L moins 1. Il faut réviser ça. Faire C'est et caractère chiffre. Si S de I égale Donc, j'appelle la fonction précédente. Voilà. Je fais et comme ça. caractère chiffre. Voilà. De quoi? De SI S de I égale égale à vrai. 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 Ah non. Voilà. Alors, Égale à vrai. compteur. Alors, عقلوا واحد القضية, toujours la condition entre parenthèses, hein. نتمنى نديرو langage C, condition entre parenthèses. Alors, compteur reçoit compteur plus 1. Fin si, fin pour retourner Retourner compteur. Compteur. Très bien. Ça marque bien. دابا ولينا تنديرو les questions rapidement. Voilà. Question 3. C'est quoi la question 3? Et donc, la fonction, هنا, au lieu de entier, on va faire booléen toujours. C'est la fonction, نخليوها entier, ماشي مشكل، نخليوها entier. نريسبكتيو les entiers. Donc, c'est la fonction est une chaîne chiffre, on va retourner booléen. Donc, début. Donc, je vais dire si len de CH de S supérieur strictement à 0 et quoi? Et nombre de caractères chiffres égal à len. Voilà. Et nombre, فينايا quelle question? La question précédente. لا سالا الوقت عاودوا تكونيكتاو تنساليو ال problème تكونيكتاو 10 دقائق اخرى. Et nombre de caractères chiffres de S comme ça De S. égal à len Len de de S. S, alors retourner Vrai. 1. Sinon, là, قلنا هنا entier, hein. Entier, rappelez bien, عقلوا عليها 1 راه هي vrai و 0 راه هي faux. انا كتبتها لكم هنا. C'est bon. Donc, sinon, retourner 0. Fin fonction. Fin si. Fin fonction. Bien. OK. La سربيو. La question maintenant 4. OK. La question 4. C'est quoi la question 4? Conversion. Ah, دابا conversion مهمة. هاد la conversion اشناهي؟ تبقى معايا هاد la conversion اشناهي؟ هادي tout à l'heure on a fait من minuscule majuscule ياك. دابا on convertir quoi? On va convertir واحد ce qu'on appelle une chaîne chiffre, par exemple 123 تولي عندي un entier n هو 123. Vous avez compris? من chaîne نحولوا ل entier. Si vous avez S égale, par exemple, 20, on aura N égale à 20. Donc, شنو هي l'idée? L'idée, c'est très simple. C'est quoi l'idée? Voilà l'idée. إلا سالا الوقت عاودوا تكونيكتاو. L'idée, c'est quoi? Vous devez être capable de convertir 0 sous forme 0. لاحظوا معايا كيفاش 0 ردوا 0، كيفاش 1 caractère 1 ردوا 1، كيفاش 2 ردوا 2 jusqu'à 9. Est-ce que quelqu'un a l'idée كيفاش من caractère نردو entier? Est-ce que quelqu'un a l'idée? OK, انا عاونكم. الا خدينا le code ASCII تبقوا معايا ال ASCII ديال 0 ordre ديال 0 عقلوا عليه هو 48 48. ال code ASCII ديال 0 هو 48 ها هو. ال code ASCII ديال 1 هو 49. ال code ASCII ديال 2 هو 50. Ainsi de suite. À votre avis, j'ai fait quoi pour trouver 0? J'ai fait quoi pour trouver 1? J'ai fait quoi pour trouver 2? ما بانش لكم l'idée? Trancher 48. CHL. Trancher 48. Ça veut dire quoi? Ça veut dire إلا خديتو un caractère اللي ordre ديال 0 moins ordre ديال 0 غيعطيك 0. الا درتي لي ordre ديال 1, voilà, moins ordre ديال 0 اش يعطيك؟ 1. يعطيك واحد. Ça veut dire لا بغيتي دوز من ال caractère entier, il suffit de retrancher le code ASCII ديال واحد ديال 0. C'est bon. Maintenant, هاي عندي une chaîne 123. Donc شنو هي l'idée? L'idée غادي نشد chaque caractère, نشد الواحد, نشد الجوج, نشد ثلاثه. من بعد هاد الواحد نحولو لواحد, هاد الجوج نحولو لجوج, وثلاثه نحولو ثلاثه. من بعد je regroupe هاد les chiffres et on a déjà vu comment regrouper les chiffres. ندير d égal 0 وندير d égal d fois 10. شفنا هاد الكود في الاول, plus n, وهذا هو n. هذه هي la formule. Après تلقى 123. ها انتم تبعوا معايا. Imaginons d قلنا في الاول هو 0, d الا كانت هي n, donc شحال تولي؟ 0 plus 1 هي 1. Deuxième itération, n هي جوج, شحال تولي عندي؟ واحد fois 10, لان d في الاخر كانت عندي هي واحد fois 10 ونزيد عليها جوج هي شحال؟ هي 12. Maintenant d شحال؟ D هي 10 fois 12 يعني 120 ونزيد عليها 3 هي 123. Et voilà le nombre. C'est clair? Donc maintenant, je peux donner le code facilement. C'est quelle question هادي؟ شنو question? 4. 4. Oui, donc je fais comme ça. Donc on variable i virgule l n d entier début. ندير L reçoit len de L. غادي ندير rapidement, je peux faire les autres. ندير D initialisé par 0. غادي ندير pour i allant de 0 jusqu'à quoi? Jusqu'à quoi? Jusqu'à L moins 1. غادي ندير N reçoit quoi? يلا واحد يقول لي N reçoit quoi? Ord de S ياك؟ Moins ordre de Moins, voilà, moins ordre ديالاش؟ ديال 0. 0. انا حولته. من بعد ندير d égal d égal d fois 10 ونزيد على n, c'est tout. Fin pour, code فيه deux lignes, fin pour, retourner d, fin fonction. Est-ce que c'est clair? Bien. هذا هو le code. Très très bien. Maintenant, la dernière question, comme ça, c'est pas la peine maintenant de se connecter. Il reste 2 minutes à faire de la question. Écrire une fonction distance, on suppose que, donc, qui retourne le nombre de caractères à la même position qui sont différents. Si c'est S1 ont la même longueur, on va bien sûr, on suppose que les deux chaînes ont la même longueur. إلا ما كانش عندهم la même longueur, on va retourner moins 1. C'est bon? Donc, le nombre de caractères qui sont différents de la même position. Est-ce que c'est clair? Et on termine. La dernière question pour faire. Question 5. Donc, je fais comme ça, rapidement. Et là, voilà. Donc, on va faire variable i, compteur L1, L2, entier, début. Donc, L1 reçoit quoi? Len de CH1, de S1. N'est-ce pas? L2 reçoit len de S2. Compteur initialisé par 0. Si L1 différent de L2, alors retournez moins 1. Fin si. C'est pas la peine de faire sinon. Hein? يعني لا خرج صافي, c'est pas la peine. Maintenant, إلا ما خرجش عاد غادي ندير ال compteur égal 0. يعني عندهم la même taille. غادي ندير pour i allant de 0 jusqu'à L moins 1, L1 moins 1, faire si S1 de I différent, la même position, différent de S2 de I, alors Compteur reçoit compteur plus Voilà, alors compteur reçoit compteur plus 1, fin si, voilà, je vais réduire ça. Voilà, fin pour retourner compteur. Compteur et fin fonction et j'ai terminé la correction. C'est bon? Est-ce qu'il y a des questions? صافي سالات la séance. إلا سالات le code, c'est pas la peine de se connecter. Et alors, je vais essayer d'enregistrer ça et je fais comme d'habitude, je vais mettre la solution sur Classroom. C'est bon? Est-ce que c'est clair? N'oubliez pas de se connecter le Moodle pour marquer votre présence. Monsieur, concernant l'examen. L'examen, قلنا le mois 9. راه قالوا لكم الاداره قالوا le mois 9. C'est bon. دابا بقاو تقراو au fur et à mesure. دابا سالينا le programme، بقاتنا un seul chapitre ديال les matrices نديرو la semaine prochaine و bien sûr نبقى خدام معكم حتى 30 جوان. انا 30 جوان نبقى خدام معكم. من نساليو نبقاو نديرو les examens. C'est bon? Est-ce que c'est clair? Monsieur, l'absence كتنوطا في Moodle. اه Moodle, oui. غتكونيكتا و sera marqué automatiquement. C'est bon? D'accord. Alors, merci de votre attention. Alors,